Järsu liivakivi paljandikku ja kuivanud puuõõne vahelt kulgeb vaevu aimatav rada. Künka otsas paar poisiklotti, halja laasa leenestab kari, kiviaia taga väike mägimaja. Taamal rahulik meri ja selle kohal kerge ja kõrge pilvevaht. August Mattias Haagen rändas mitmetes Euroopa mäestikes, kuid neid ühendav idüll on universaalne. Ning ei saa romantikust kunstnikule pahaks panna, kui ta karjustele ehk liigagi uhked rõivad selga maalis. Johannes Võõrahansu maalähedased etüüdid on võluvalt toored ja tahumatud, aga just selline see metsatöö ju ongi, robustne, nagu siin-seal värvist läbi kumavad lõuendikiud. Osa töölisi laasib hoolega langetatud puid, teine osa näib puhkehetke pidavat, üks nähtavasti naisterahvas nõjatub palgivirnale passides peale teisele, lõkke ääres istuvale mehele. Too loeb, pläru suus, vististi tulehakatuseks kaasa võetud ajalehte. Kas võis seal 47. aastal olla kirjas midagi sama põletavat? Richard Uutmaad tunneme eelkõige tema lõputute vaadete järgi liivarannalt merele. Kuid siin heidame koos temaga pilgu üle Pirita jõe kõrgele liivakaldale. Ent jõevesigi mässleb merelainete kombel, viskleb vastu kive, sihvakad männid õõtsuvad tuule käes, pilved tahavad tumeneda. See on loomeliitude puhkekodu, kus kunstnik 50. aastatel sageli suvitas ning kus tema maalilaad taas särtsakamaks muutus. Mõtisklusi, mida inimese murdejooned ja piirsituatsioonid Enn Põldroosis tekitavad ja käesolevat maaligi hästi kirjeldavad, sobib edasi anda tema enda sõnadega. Mind huvitavad meis peituvate erisuunaliste tihti vastandlike impulsside olemus ja koostoime. Iga mõte, toiming või seisukohavõtt sisaldab endas juba algusest peale ja vältimatult ka oma vastandit. Hea ja halb, vari ja valgus, mida tahes. Nad võivad läbi põimuda ja moodustada kummalisi mosaiike. See kahestumine võib tähendada absurdi, aga ka komöödiat või tragöödiat või lihtsalt elu igapäevast voolu. Kollased ja oranžid saialilled, punased ja roosad krüsanteemid, kellukad, kõrrelised ja ehk isegi mõned lõvilõuad. Johannes Kreenbergi seatud suurejooneline suvine lillekimp on nagu orkester, kus esile ei kerki soolopartiid, vaid kõlab terviklik harmoonia. Võimsat buketti hoiab koos soliidne keraamiline vaas, mille taga tekib optiline illusioon. On see asetatud laudlinale või hoopis põrandanurka? Maali enda taga peidab endaga veel üks mõistatus. Teine maal, istuva mehega. Elmar Kitse lillemodellid näivad nopitud samast peenrast nagu Kreenbergil. Saialilled, krüsanteemid, karikakrad, rukkililled.
kuid kimp on mõneti metsikum. Sinine savipott maalähedase mõni õis pudenenud märkmikule, mis ootab sulepea sissekandeid. Triibuline linik kordab kompositsioonitoone ja lisab raskust, samal ajal kui impressionistlik foon ülaosas lisab õhulist õrnust. Kristiina Kaasiku võimas soovaade on korraga vesine ja leegitsev, samaaegselt jääminek ja turbapõleng, mis peegeldab ähvardava taeva õhtukuma. Dramaatilisust lisavad rebenenud pilvekiud ja justkui nende poole üles küünitavad sootaimed ja puujuured. Või küünitavad nad hoopis kaugemale, silmapiiril paistvate rabasaarteni, mille kidurate mändide siluett mõjub nagu miraaž mõnest kummituslikust linnast. Kaheksakümnendate keskel puhkes kevad Kristiina Kaasiku maalidel rohkem kui üks kord, alati mängeldes õrnroosade, helesiniste ja roheliste varjunditega tema eriomases pintslikirjas. Sedapuhku näeme eriti teatraalset stseeni, mille keskel helgib järvepind, taga kumab metsaviir, raamiks aga tuult koguvad põõsad ja pilved. Ilm on vihmaohtu, kuid sadu tõotab tulla kerge, puhastav ja vabastav nagu ootus ükskord vabaks saavast kodumaast. Sel ajal võis seda juba loota. See Toomas Vindi maastikukäsitlus on erandlik, eelkõige oma panoraamsuse poolest. Just selline laiusesse venitatud vaade lubab põlluvahe teel lõigata pildi justkui pooleks. Tekitada tunde, et jalutame ise mööda seda vasakul käel veel kumamas suvine õhtuvalgus, samal ajal kui paremale käele tunneme juba langemas pilvevarju. Vindi niidud, aasad ja põllud on alati niidetud. Sürreaalsust lisavad teed palistavad peenrad. Kurvi kõrval kolletab põld nii kutsuvalt, et tekib vastupandamatu tung astuda mööda teed edasigi, salu taha, sinna kuhu silm ei ulatu. Kujutlus, aga küll. Vilepuhu ja perekond on üks sellistest Endel Kõksile iseloomulikest kompositsioonidest, kus geometriseeritud vorm mõjub peenelt, artekoolikult lausa moekunstina selle sõna parimas tähenduses. Pereliikmete rõivaste nurgelist lõiget rõhutab mosaiikne vitraažne muster ja tumedad kontuurid. Vilepilli pikk ja peen toru lisab graatsilisust ning paneb pildi helisema. Tundub, et ka pisipõnnil on sõna sekka öelda ja ta annab sellest kätt tõstes aktiivselt märku. Omaette tähelepanu väärib stiilselt tuhkhallile taustale justkui kammiga veetud reljeefne ja filigraanne muster, mis muudab kogu kompositsiooni tõeliselt dekoratiivseks. Jüri Palmi Infantaasia on 70. aastate algusest pärit geomeetriliselt lahendatud kompositsioon. Kunstniku muusaks on sedapuhku väikene poiss, kelle peast kasvab justkui terve galaktika, mille avarusele lisab täiendava mõõtme tekstuurne maalipind ning ümarraamistus. Infantaasia kõlab juba nime poolest korraga fantaasiarikkalt ja infantiilselt, heas mõttes lapsemeelselt. Just sellist sisemise lapse meelsust ja lõputut kujutlusvõimet tasub endas otsida ka
vaatajal endal. Sukkmiti aed on Malle Leisi loomingus lõputu inspiratsiooni allikas, kus jälgida aastaaegade vaheldumist, looduse eluringi, värvide ja vormide moondumisi ja muutumisi. Sedapuhku näeme talvist vaadet õhtu hämaruses. Esiplaanil maapind, keskplaanil lumised põõsapuhmad, nende kohal sinetav taevas ja mustendava silmapiiri keskel muinasjutuline majake kelpkatuse ja vintskapiga. Teise korruse otsaaknas särav valgus lubab fantaasial lennata ja mõtiskleda, millega naabriperhe parasjagu tegeleda võiks. Omamoodi mõtisklus või vestlus areneb ka maja kõrval kõrguva võimsa võraga puu ning kogu kompositsiooni raamistavate tekstuurselt maalitud kaskede vahel tõeline eeslinna romantika. Tasub ka meelde tuletada, et just üks Sukkmiti aia motiividest oli see, mis mõni aasta tagasi vernissaaži oksjonil Leisi loomingus uue hinnarekordi püstitas. Urmas Pedanik loob ühtviisi usutavaid, kuid reaalsust nihestavate puudutustega vaateid. Tema maal Ülesõit on palistatud põõsapuhma ja mururibaga, mis kasvab sujuvalt ühte tänavakividega kaetud kõnniteega ning mis paralleelselt sõiduteega kulgeb raudtee ülesõiduni. Ülesõidu kohta tähistab tõkkepuu, foori ja liiklusmärkide kohal kõrguvad elektriliinid, taga elumajad ja puuvõrad. Loodus, mis siinpool ülesõitu lopsakalt rohetab, on teisel pool juba raagus. Tõeliselt sürreaalne. Kus selline reaalsus meie linnapildis täpselt võiks paikneda, jäägu juba vaatajale välja nuputada. Eduard Viiralti Absindijoojad 1933. aastast pärit must-valge gravüür on justkui lähikaader. 2 klaasi mullitavat koirohtu, 2 sellest joobunud tüüpi, 2 paari kobrutavate laugudega kahestunud silmi. Miljard kilk on selle korraga groteskse ja atraktiivse kaadri raame laiendanud ja koloreerinud. Klaasidele lisaks on laual rohelise haldjaga täidetud punase korgiga pudel. Tüübid ise kasvavad välja purpurlillast kobrutavast taustast. Täiesti uueks sisuliseks elemendiks on laual ka nõukogude ajast tuttav viikingilaeva pildiga kollakas tikudoos, mille peal pooleldi põlenud tikk. Kuigi absindi magustamine suhkru ja lahjendamine veega on ajalooline traditsioon, siis süütamisrituaal on pigem 90. aastate leiutis, mille kilk on samal kümnendil ka nutikalt visualiseerinud. Arlekiini motiiv on Jüri Arraku loomingus korduv. Aastast 1983 leiame seda õlimaalina vähemalt 2 puhul. Üks punases 6 sinisel taustal profiilis Arlekiini portree kuulub Eesti Kunstimuuseumi kogusse. Teine, mustvalge ja rohkem otsevaatav, alles otsib oma uut kodu ja kogu. Päris otse silma Arlekiin vaatajale ei vaata, pigem veidi viltu ja enda ette või kuhugi eemale. Päris mustvalge pole ta samuti, ühele poolele langeb õrn sinine helk. Commedia dell'arte žanrist tuntud tegelane, kes heatahtlikult pilkab, kuid ometi kuidagi kurvastab. On mingis mõttes ka Arraku enda alter ego. Rombimustriline kostüüm koos krookraega mõjub igal juhul kergelt, mänguliselt ja teatraalselt.
Kaja Kerneri 1987. aastal maalitud suureformaadilisest figuratiivsest kompositsioonist Emajõe ääres õhkub siirast elurõõmu. Emad ja lapsevankrid puude vilus, lapsed, kes juba vankrist väljas, paar poissi ehitamas liivalossi, seltskond mängimas ringis palli, päevitajad ja suplejad rõõmus ja naivistlik rannaidüll keset linnaloodust, kus teisel pool kallast lisab sürreaalsust üksik eksinud pilv ja liinideta kõrge pingemast. Emajõgi või hoopis Anne-Kanal, eks tuleb ise järele vaatama minna ja varbaga vett katsuda. Lembits Saartsi suvitajad on suur mitte üksnes mõõtmetelt, vaid ka sisult suurejooneline, dekoratiivne ja maitsekas kompositsioon. Lõõskava päikese all, kus taevas sulab liivalõidetega üheks, saabuvad randa stiilsed suvitajad. Mõni veel üleriietes, ühel peas kübar, teisel käes rannarett, kolmas hoidmas sülelast, nappides ihutooni ujumisrõivastes blond daam, katsub juba varbaga vett. Vee kohal tiirutab valge kajakas ning vee all värvilised kalakesed. Maal, mis kord oli väärt 60 keskmist kuupalka, seejärel aga unustuse hõlma langes ja saatuse hooleks jäi, on nüüd tuhas tõusnud ja taas hinnas.